Nyob zoo rau kwv tij Hmoob txhua leej na. Kuv coj peb los mus xauj kuv xub daiv ntawm no na. Tseem me me xwb tsis tau loj heev na. Tseem muab nws coj tuaj, tseem muab nws coj tuaj tso es nrhiav noj xwb na, tsis tau yog tso nqis thawv kawg na. Tseem muab nws tso nrhiav noj es kom nws coob xwb na. Thaum twg nws coob txog li 30 40 tus ntawd mam li tso nws nqis thawv thiaj li vam zoo na. Tseem kaum tawm tus na, xub daiv na tsis tau coob heev na. Ya ib tug pem qoob. Ces kuv muab los peb saib seb loj li cas na, npaj siab saib na. Peb cov daiv yug no mas sab seej na, nws tsis tshua plev neeg. Tus no me a nais xwb lawm. Tsis tau loj heev thiab. Muab kaw tas li thiab tsis khoom pub li, mus teb tas li thiab nws muab ob peb tug thov noj thiab thiaj tsis tau coob heev na. Thiaj tsis tau coob heev, yog txhob li ntawd mas tam sim no coob lawm. Nyuam qhuav ua daim nas ob laug no xwb na. Yog leej twg xav yuav ua daiv no los kav tsij npaj xyaum ua mus ntag na kwv tij Hmoob na. Daiv zoo zoo nqi na, tam sim no pais na. Xub daiv no kuj yog cov daiv zoo kawg na, foob zoo kawg na. Xub daiv no, thaum twg nws vam tuaj mus mas ib dawb paug na. Ib tug ua qoob los na, cov ua qoob los mus ces yus muab tuav no ces nws ya los tsaws nkaus tsaws nkaus rau no xwb, kuj tsis ua cas na. Cov daiv no yus tseem pub pub nws tseem hnov ntxhiab neeg nws tsis tau heev na. Ho yog cov nyob tom zoov mas tsis laib na, kaum tawm tus nce li cov no pais ces koj mus ze xwb mas twb ua hauj lwm rau yus na, twb mus saib tsis laib ze na. Ho cov niag daiv yug no ces yus yug yus ib txwm pub ces nws hnov ntxhiab tib neeg ces nws tsis heev na, nws pom yus thiab nws ya los los nws pom yus nws tsis ua cas yus na. Nws kuj nkag nws rau hauv tsev nws kuj tsis ua cas yus. Muab nws tuav kiag li no thaij saib xwb na. Coj peb los mus saib es me me li no xwb es.